Hebru a lian 10 a neu 9 pan 10na i et ciangin ah, nangma deih bang ahih dingin ka hong pai hi, na ci thuah lai hi. Tua ahih manin Pasian in Khristu tawh biakna a kipsak theihna dingin ganhing le khawhsa tawh biakna luite na beisak hi. Ganhing le khawhsa tawh biaknate, biakna luite na beisak phot hi. Beisak phot. A tawntungin a kimang paisuak dingin ama pumpi biakna in khatvei a kipiakna hangin eite khempeuh in mawhna pan a siang i hi hi. Tuni-in ah thupi mahmah hi. Hihte ngaihsun in lungngai leng, ei Khristiante Sunday ni a tangte, Jesu a sih ni hi lo, a thawhkik ni. Paul in ah Jesu si-in thokik lo hi kei leh kote gimna, kote kong thuhilhnate uh a mawkna hi ding hi a cih mah bangin ah, a thawhkik ni a thupi penpen ni pen thupisak lo a, Sabbath ni tang cihcih zong pen naupan vai le hun lui vai, khin mi nawn lo vai lua hi. Hebru a lian 7 a neu 18 pan 19. Ngeina lui pen gina loin a kimanna om lo ahih manin ci ngiat ahi. Kinawlkhin hi. Ngeina lui pen gina loin a kimanna om lo ahih manin kinawlkhin hi. Moses thukham ahi ngeina lui in a cingtaksak zawh loh bangmah om, a cingtaksak zawh bangmah om lo ahih manin, eite in Pasian i naih theihna dingin lametna hi ngeina thak hong kithun hi. Ngeina lui, Sabbath khawng, vunatna khawng tawh buai a ni tumtum ding hi lo hi. Ngeina lui le Sabbath le siampi biakna si, sisan le sa kilaih-in ngeina thak Sunday le siampi thak biakna, Jesu pumpi tawh biakna hong om hi. Hebru a lian 8 a neu 6 pan 7. Tua ahih manin Pasian le mite kikalah Jesu in a bawl thuciamna pen na a hoihzaw piakna ding thuciamna ahih mah bangin, Jesu tungah a kipia siampi nasep pen siampi dang khempeuh sep sangin a lianzaw ahi hi. Tanglai a Levi minam siampite hun lai biakna siampite sang tulai siampite nakpi tan lianzaw hi ci mawk hi. Tanglai a Sabbath tangte siampite in vantung gam tunna ding siampi sem lo hi. Tulai thukhun thak siampite in Topa Jesu pan nungzuite sathau kinilh, van le lei thuneihna, kha gupkhiatna, tawntung nuntakna dong, lei taksa pumpi bek hi lo, va kha pumpi dongin hong gum ding siampite hi mawk a, tua thuneihna pen Jesu in pia hi. Tua ahih manin siampi nasep pen siampi dang khempeuh sep sangin a lianzaw ahi hi ci-in ah thukhun thak siampite i vangliatna na gen hi. Hebru a lian 8 a neu 7. Thuciamna a masa kimang thei hi leh thuciamna a nihna kisam nawn lo ding hi ci mawk hi. Thuciamna a masa, Israelte tawh kikal thuciamna, vunahna, Sabbath tannate gina hi leh thuciam nihna kisam nawn lo ding hi, na ci ngeungeu ahi. Tua ahih manin ah phawk siam ni. Hebru a lian 9 a neu 15. Thuciamna masa in a thuam, a huam khak mite mawhna panun a suahtak theihna ding uh ngeina om pen a sisuak khinta ahih manin, Pasian sap mite in a ciamsa tawntung thupha i ngah theihna dingun Khrist in thuciamna thak a hong vaihawm ahi hi. Thukhun lui a mi peuhmah in leitung a suahtakna ngah, vantung nuntakna suahtakna ngah thei lo. Tua ahih man tua i ngah theih loh suahtakna pen Khrist in hong vaihawmsak, thukhun thak hong bawlsak ahihna. Hih lai Khrist in thuciamna thak a hong vaihawm ahi hi. Jesu um cin Sabbath tang, Sabbath tangte peuhmah pen tanglai kipan Jesu a sang lote hi. Sabbath tang sung pan Jesu a sangte in Sabbath tan nusia in ah kum 100 khit teh Sabbath tang nawn lo hi. Kum 100 mai leh bel Sabbath tangte sung pan Khristian a suak uh ahih manin tan khawm khawm hun, Sabbath ni le Sunday ni pen tang khawm khawm zel uh hi. Tuate pen sau lel in ah Tuate sut nawn kei ni. Thuciam Lui in ciaptehna nih nei a, vunahna, zeksumna maw, Piancil lian 17 a neu 11, Sabbath, Paikhiatna lian 31 a neu 13, hihte pen Thuciam Lui hi. Piancil lian 17 a neu 11 ah, note vun dawn ki-at ding a, tua in kei le note kikal thuciamna ci-in na gen hi. Paikhiatna lian 31 neu 13, Israel tungah hih bangin gen in, note keima Sabbath ni-in na tawlnga ding uh hi. Bang hang hiam cih leh keimah in Topa in note a hong siangthosak ka hihna na theih nading uh hi, ci-in ah thuciamna na pia hi. Paikhiatna lian 31 neu 16 ah, Israel mite in Sabbath tang ding uh a, khang sawnsawnte dongin tawntung thuciamna in nei ding uh hi. Tua ahih manin ah tuni dong Jesu sang thei nai lo, a mit uh khakcipin om lai. Tua ahih manin Israel mite in Sabbath tang ding uh a, nang Israel, Egypt gam saltanna khawngah tanggui le zamte na hi kei na leh hih Sabbath tawh buai kei in. Tua ahih manin Thukhun Thak Khristiante adingin vunatna le Sabbath sani ni tan kisam nawn lo ahihnate zong i tel ding kisam hi. Galatia lian 5 neu 2na ah, tu-in keimah Paul in kong gen ding thu limtakin na ngai un ci. Note in vunatna na zat uh leh note adingin Khristu nasepna a kimanna a om het lo ahi hi ci. Paul limtakin ka thungen ngai un ci. Kolosa lian 2 neu 16 pan 17. Tua ahih manin an nek tui dawn biakna pawite, khadet pawite le Sabbath ni tawh kisai-in note tungah kuamah thu na kikhensak kei un. Hih nate in mailamah hong piang ding nate lim hi bek a, a taktak ahih leh Khristu pumpi ahi hi na ci hi. Pawlpi in, Topa Jesu pumpi ahi pawlpi in, lei-a na hente vanah kihen ding, na phelte vanah kiphel ding. Mate lian 16 a neu 18 pan 19 en lecin, pawlpi, Catholic pawlpi cihcih pen Pasian i sanna hi ve. Pasian a sang, Pasian pen a zuau lo, a ciampel ngei lo, a khel ngei lo Pasian in tua thuneihna piakte hi. Nasepna pen na dodo a na gen siatsiat leh nangmah a mihai mi in ci kha ding hi. Thukhun Thak ciaptehna tuisawpna, Mate lian 28 neu 18 pan 19, Galatia lian 3 neu 27 pan 29, le mun tuamtuam ah en leng tampi kimu hi. Sunday tanna pen Sawltak lian 20 a neu 7na sungah zong i mu hi. Tua banah John lian 20 a neu 19, Korin laikhak masa lian 16 a neu 2na zong i mu thei hi. Mangmuhna lian 1 a neu 10 ah zong kimu thei hi. Tua ahih manin ah nipi kal ni masa pen ni-in an lumbal kham dingin ka kikhawm uh hi ci-in ah Sawltak lian 20 a neu 7na na gen hi. Tua ahih man Sabbath ni khit ni kipat ni Sunday ni-in ah an lumbal nek cihte biakpiakna, Calvary biakpiakna, Topa Jesu in a siangtho ni li nitak a Zion mual tungah Marku in dei tungnung a nungzuite tawh a nunung biakpiakna a bawl pen Calvary mual tungah biakpiakna a si a sa pen tua ni-in ah ama si le sa khuamu le lenggah sungah hong thun, hong suaksak in ah nungzuite tua sep theihna aana, tua si le sa suaksak theihna siampi za pia hi tua ni-in. Tua ahih manin ah tua thupha hehpihna pen amau nungzuite in ah nipi kal ni masa pen ni-in an lumbal kham dingin ka kikhawm uh hi. Nungzuite a kipan hih Sunday ni pen na na zang ngiatngiat ahi. AD 300 khit teh tua pawlpi sep tua hi, hih cih khawng pen zuau genna pen Pasian deih loh thukhamna sungah pha hi. Tua ahih manin ah Korin laikhak masa lian 16 a neu 2na, kong pai ciangah kaihkhop a kul nawn lohna dingin nipi kal khat a ni masa pen simin na sum ngah zah uh tawh kizui-in sehkhia ciat unla na koih un ci-in ah Paul in ah Korin thuite kiangah vaikhak hi. Bang hiam cih leh ni sagih khit ni kipat ni Sunday ni pen kikhawm tawntung ahih man tua kikhop sialsial in ah na sumpi uh, na neihsate lak pan na khenkhiatte uh khonkhon kul nawn lo dingin tua ni na kaikhawm den un ci. Tua ahih man tua ni kikhawm den ahih man tua ni mah in na kaikhawm den un ci-in ah Paul in na gen ngiat, na hilh ngiatngiat hi. John a lian 20 a neu 19 pan 26. Tua nipi kal ni masa ni nitakin Jew-te kihta-in kong kikah kalhkhum uh a, a kikhop laitakun Jesu pai-in amaute lakah va ding a, lungmuanna note tawh om ta hen ci hi. Ni sagih khit ni kipat ni, tua ni kal, tua ni Tua nipi kal ni masa nitakin Jew-te cih cianah Sabbath tangte, bang hang kihta, amau Sabbath tanpih nawn lo, vunatna zang nawn lo, Mosi thukhamte zui nawn lo ahih manin Jew-te in, Judah mite in bawlsia, mudah ta ahih man kihta inah kong kikalh nelh uh a, tua a kikhop laitak unah Jesu a thawhkik khit cianga Pasian a inah kha pumpi tawh amaute laizang a omna thu hih lai zong na gen pah hi. Sabbath tang kikhawmte, Judaism biakpiakna sungah, Sabbath ni a kikhopna sungah Jesu te a thawhkik khitte va pai cih peuhmah kimu kha lo hi. Jesu lenkhop kikhoppih hun lai tawh kisai inah bang um hiam cihleh, ei Gentile mite lak paninah galkap za ukpa Cornelius pen Khristian a suak masa pen hi. Tua ma khempeuh Judah mite vive hi. Khristian masa pen Sabbath tangte lak paninah hong paikhia hi. Paikhia inah Sunday a tang Khristiante hi. Tua ahih maninah Sawltak sung i et cianginah, Sawltak a lian 15, 27, 29 i et cianginah Gentile Khristiante hong om ta, ei Gentile paninah Gentile Khristiante om ta ahih maninah pawlkhatte in vunatna ahi zongin, Sabbath tanna ahi zongin tang le ut, bang hiam cihleh amau Sabbath tanna pan a khangkhia ahih maninah, vunatna pan a khangkhia ahih manin Jesu a sang tampi takte in zong vunatna le Sabbath tanna mah zong na lunggulh ahih manin tua pen khamgawp um loin na na zang khawmkhawm lai uh ahih manin amau Gentile Khristian lutte in zong tua Sabbath tanna thu, vunatna thute, Mosi thukhamte mah zui le ut uh hi. Ahi hanginah tua thu tawh buaina hong um a, nungzuite in kikhawm uh a, Jerusalem kikhoppihna paninah bang thu khensat hiam cih, Sabbath tan ding, vunat ding peuhmah kal lo hi. Bang kal hiam cihleh, milim thoihna ante, gawlhek lup an, ganhingte sa ne nuam, sa ne lo ding, numei pasal paktatna tang ding thu pia hi. Maw, milim thoihna ante, amau milim bia inah tua la biakna a thoihna ante lui, tuate ne lo ding, gawlhek lup ganhingte, cih ciang sisan luang khiatsak loh ganhingte sa ne lo ding, numei pasal paktatnate, tuate na kidek vo, tuate na zui, na zang kei vo, ci bek hi. Sabbath tan le vunat ding gen lo hi tua lai zong. Mangmuhna lian 10 a neu 1na zong, Topa nin Kha Siangtho tawh ka kidim a ka om laitakin ka nunglam pan pengkul kimut bangin aw in ka mahmah khat ka za e cinah, bang hiam cileh amah i kep Lai Siangtho Mangmuhna sungah pawlpi sagihte pen Johan Efesa khua paninah a kep pawlpi khua sagihte, pawlpi sagihte a genna hi. Tua lai thu pen tua hih munah tam gen kei ni. Rom lian 10 a neu 4na ah a um peuhmah in thumanna a ngah theihna dingin thukham tawpna Khristu ahi hi. A um peuhmah in thumanna a ngah theihna dingin thukham tawpna Khristu hi, Khrist hi. Tua ahih manin na ngaihsun thiam, siam hiam? Na lung a kim nai hiam? Galatia lian 3 a neu 23 pan 25na ah, hih upna hong tun ma-in thukham in eite khempeuh thongah hong khia a, zak nop het lo hi maw? Hih upna hong tun ma-in thukham in eite khempeuh thongah hong khia a, a cih ciangah Mosi thukham a genna hi. Mosi thukham pen Sinai mual a Sabbath le a kaihhuai 613te a genna hi. Khempeuh thongah hong khia a, upna hong kilat mateng hong khumcip hi. Topa Jesu upna, gupna khuavak hong tan mateng tua thong sungah khumcip. Tua hi ciang upna hong hangin diktansak i hih theihna dingin Khrist kiangah eite hong pi dingin tua thukham hong ki-uksak hi. Tu-in tua upna hong tungta ahih manin thukham in hong uk kha nawn lo hi. Sabbath khawng le a thukham in uk kha nawn lo. Vunatna khawng uk kha nawn lo. Voksa tanna khawng zong uk kha nawn peuhmah lo. Nek miaimiai ding hi mai, sikhang nei lo te a dingin. Lau ding om kei, thungetna tawh na khempeuh siangtho hi Pasian in ci. Galatia lian 2 a neu 21, thukham tungtawnin thumaanna kingah thei hileh Khrist a mawkna a si hi ding ahih manin Pasian hehpihna ka pampaih kei hi ka ci hi, ci ngiat Paul in maw. Galati thuite kia. Bang hiam cih leh Galati mite pen thukham a zui phadiak, gamtatna bekbek a suang, Moses thukham a ultungsak mahmahte ahih manin ah, thukham tungtawnin thumaanna a kingah hi leh, thei hi leh, Khrist a mawkna a si hi ding ahih manin, ci-in ah na ci ngeu hi, khauh mahmah hi. Pasian hehpihna ka pampaih kei hi ka ci hi. Tua ahih manin ah i phawk siam ni thupi, Galatia lian 3 a neu 10, thukham zuihna ah a kingate khempeuh hamsiatna nuai-ah om lai uh ahi hi. Thukham zuihna nuai-ah a kingate khempeuh hamsiatna nuai-ah a om lai uh ahi hi. Hamsiatna cih maw pen leitung mite hamsiatna hi lo, Lai Siangtho Pasian kammal hamsiatna nuai-ah omte hi. Tua ahih manin lauhuai mahmah. Galati thuhite zong pen amau Sabbath khawng a thupisak mahmah, tua Sabbath thukham, Moses thukham teng a ultungsak mahmahte khia Paul in khauh takin na cisan ahi. Thukham zuihna a kingate khempeuh hamsiatna nuai-ah om lai uh ahi hi. Lauhuai mahmah hamsiatna i cih pen Pasian hamsiatna nuai omte hi. Kolosa lian 2 a neu 14, eite langa pang eite hong do ahi, ahi sa ngeina bang, eite langa pang eite a hong do, a hilhsa ngeina bucing le a zuih ding ngeinate phiat a, singlamteh ah kilhin a lakhia mang hi. Tanglai a, tu laitakah Khristiante tua hun lai-ah a na do ahi, a hilhsa ngeina bucing le a zuih ding ngeinate phiat, singlamteh ah kilhin a lakhia mang hi. Topa Jesu in hih tuate khempeuh beisak lakhia mang ta. Jesu Sabbath ni, ni sagih ni Saturday ni tang lo ahih manin, Sabbath tangten gensian thah sawm ahih manin, Jesu in Sabbath a ukpa, a tunga thuneipa ka hi ci-in ah a genna pen Marku a lian 2 a neu 23 pan 28, Luka lian 13 a neu 10 pan 15 na ah, tua lah teltakin Topa Jesu nangawn Sabbath tang lo ci-a mawhsakin thah sawm ahih man, kei pen Sabbath ukpa, Sabbath tungah thuneipa hing ci-in na dawng lel ahi ve. Tua ahih manin ah tua Sabbath pen buaipih luat ding hi peuhmah lo hi. Jesu in thukham thak bawlin a si le a sa tawh kipsak hi. Mate lian 26 a neu 20, Marku lian 14 a neu 22 pan 25, Luka lian 24 a neu 14 pan 20, Korin masa lian 11 a neu 23 pan 25 na ah i mu thei hi. Thukham thak bawlin a si le a sa tawh kipsak ahihna. Thukhun thak Jesu in bawl khin ahih manin thukhun lui a mang a bei hi. Hebru lian 8 a neu 13. Thukhun thak Jesu in bawl khin ahih manin thukhun lui a mang a bei hi. Hebru lian 8 a neu 13. Nungzuipite hun a kipanin Topa ni Sunday nungzuipite kikhawmin biakna pia uh hi. Sawltak a lian 2 a neu 42 pan 46, Sawltak a lian 20 a neu 7. Korin laikhak masa a lian 16 a neu 2na, nipi kal khat a ni masa ni simin kikhopna ah sehsuah ka kaikhawm uh hi, cih zong hih lai munah i mu thei hi. Tua banah nungzuipite le Khristian masate in Sabbath ni na tang lo, Sunday ni tang zo uh ahihnate tampi tak i mu thei hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah bangci na gen hiam cih leh, Khristian masate in ni sagih lakah ni masa ni, Topa ni a na tanna uh thu i gen khin zo a, Judah Khristiante in Sabbath le Sunday a tankop uh zong AD 100 pawlin khawlsan pian ta uh hi. Nungzuipi John in ni sagih khit ni masa pen ni Topa ni na ci hi. Mangmuhna lian 1 neu 10. Tua Topa ni pen Khristian masate in na tang uh a, ni siangtho na siangthosak uh hi cih pen hih laigelhte panin ah i mu thei hi. Khatna, Barnabas sawltak Paul lawmpa in tua mah bangin mi siangthote lak pan Topa Jesu a thawhkik ni, ni giat ni pen lawptakin ka tang tawntung uh hi, ci-in ah Barnabas in na gen hi. A nihna, AD 107 kum a Topa Jesu upna hangin thahna a thuak Antioch siarawpa Ignatius in a damdang upna tanglai thului i khemsa in om kei un. Judah mite thukham lui ngeina sungah om lailai zen leng Pasian hehpihna a ngah kha nai lo i hi ding hi. Judah mite upna ngeina sunga buan laite in vantung gam tung dingin lametna nei uh ahih leh Sabbath ni tang loin Sunday Topa ni tang zaw ta uh hen ci-in ah Antiokei khua siadawpa Ignatius in AD 107 in hih thu na tangko khin hi. Khristiante in Sunday a tan uh hangin Farisaite gensiatna, Judahte mawhsakna a thuak kikna pawlpipa Tertullian in hih bangin na dawng hi. Pasian biak ni Sunday ni-in ka lungnop uh mah bangin note zong Saturday, aksi biak ni Saturday ni-in gualnopna pawi na bawl uh hi ci-in na dawng hi. A ngana Alexander khua a om Saint Crescens in AD 185 le 254 hunin a genna ah Sunday Topa ni tanna pen Khristiante kiciamtehna hi ci-in lai na gelh hi. Tua ahih man Sunday ni pen Khristiante kiciamtehna hi. Gukna Apostol nungzuipi 12te thuhilhna laibu Didache sungah Topa Jesu thawhkik ni pen pel loin kikhawm hamtang unla, Pasian in Khristu hangin note tungah hehpihna hong pia ahih manin lungdam ko un ci-in lai na gelh uh hi. Hih teng banah Khristian masate in hanmual suangte ah ahi zongin, tanglai-in ka pu ka pa, ka nu ka ta, ka u ka nau, tua nu tua pa pen Topa ni-in si hi ci-in ah Ketakum le Hawmsung mualte ahi zongin bawlsiatna mun tuamtuam a mualte ah tua bangin lai ki-at lai hi. Tua banah mi kimkhatte in ah Sunday ni pen RC Pope-te le Constantine a phuahtawm uh hi. AD 315 khawng a phuah uh hi ci-in ah na gen hi. I gensa mah bang Topa Jesu le nungzuite panin ah, nungzuite in a na zat tohtohna thu i gen khin a, tu-in ah Miltiades pen Africa gam mi hi a, Misiangtho Miltiades pen Africa gam mi hi a, July kha ni 2 ni AD 311 kumin Pope in kiteel a, ama hun sungin kumpi Maximin le kumpi Constantine Rome khuapi gei-ah kido dingin ah hong kithawi hi. Maximin in lawki milim biate siampite biakna nasiatakin thungetnate nasiatakin bawlsak a, Constantine ahih leh Khristian zong hi nai lo, a nu Helena pen Khristian na hi pan ahih manin ah, na hi khin ahih manin ah, amah Khristian ahi lo hangin dah mahmah hi. Tua ahih manin ah cih nading thei loin a om laitakin ah sun khat vantungah singlamtehpi mu in ah tua singlamteh ah lai ki-at a, hih na muh singlamteh, hih na muh tawh na galte do in na zo ding hi ci-in ah tua singlamtehpi tawh lai ki-at mu hi. Tuate a nitak a zan ciangin ah mang mu leuleu in ah tua lai ni sun a na muh na tawh na galte do in tua leh na zo ding hi. Na gal mai nawk ahi lankhaite lan tungah tua suang inla, galkapte hi bette le galvante tungah zong tua singlamteh suang in, tua leh na galte zo ding hi teh ci-in ah nitakin mang mu ahih manin ah Constantine zong singlamtehpi lan tungah bawlin galkapte bet tung le a puante tung a vante tungah singlamteh suangin ah hong pai a, Rome khua gei Malvian lei gei-ah nasiatakin Maximin galkapte tawh hong kido uh a, tua lai munah hong zo hi. Hong zawh tak ciangin ah Constantine in ah AD 312 kumin Khristian biakna pen Rome gam kumpi biakna in tangko khia hi. Tua ciangin ah Pope 33na Sylvester khatna pen January 31, 314 kumin Pope in kiteel a, October 31, kum 336 kumin si hi. Ama Pope sep sungin Nicaea a Bishop kikhoppi lian, Council kikhoppi umin tua kikhoppi panin kumpi Constantine phalna tawh nungzuipite pan Khristiante in biakpiakna in a zat ni uh Sunday ni pen leitung bup Khristiante in siangthosak dingin na tangko khia ta hi. Tua ahih manin ah AD 314 kumin ah Pope in ah nungzuite hun a kipan a kizang toto, siangtho tak kizang Sunday ni pen Topa ni na tangko hi. Bang hiam cih leh tua masiah pen kum 300 sung kumpi sawm in ah Khristiante nakpi takin bawlsia ahih manin ah kikhopkhop zong om thei lo in ah, a mi zong Khristiante a kiciaptehna ding ngasa lim peuh tawh na kiciamteh uh a, kuaman nipi ni e, nipi ni lo e cih om lo in launa tawh kilimin keta kum sung khuan a bu ahih manin, suahtakna a ngah khitte nipi ni pen siangtho takin zang thei pan ahih manin, tua pen Constantine in ah a phal takteh Pope Sylvester in ah khatna pa in ah hong tangko pen AD 314 kumin lungnuam taka zat dingin ah Sunday ni pen tangko khia kik hi bek hi. Tua ahih manin hih thu a za u le naute in ah Kha Siangtho khuavakna thupha hehpihna hangin ah a telsiam ding le thuman lampi ah a zui thei ding le a tel thei ding Topa in i tan ciat a ding thupha hong pia ta hen.